Tengan un bello día. Una foto de cumpleaños, los carpinchos de Nordelta, una discusión política en un aula. Esa es, ni más ni menos que, la pobrísima oferta electoral de la derecha pro Cambiemos, amarilla, y sus medios cómplices. Eso es todo lo que tienen para decir. Lo que encierra una enorme subestimación del pueblo argentino. Enorme subestimación del pueblo argentino. Yo me tuve que bancar este fin de semana, en menos de 48 horas, que Jorge Lanata me volviera a acusar del robo de un Quinquela Martín en la comisaría de La Boca. La verdad es de cuarta. En el juicio oral que se sustanció y en el que fui condenado, jamás se habló de un Quinquela. Invento del diario La Nación y de algún vocero escondido de la Policía Federal. Y a su vez, Morales Solá, en 48 horas todo esto, volvió a acusarme de antisemita en La Nación de ayer. Quiero recordarle a Morales Solá que efectivamente fui acusado de antisemitismo por decirle paisano a esos clientes, que fui a juicio oral, que fui absuelto, y que declararon más miembros prominentes de la comunidad judía a favor mío que a favor de la DAIA. Y yo fui absuelto en ese juicio. Me preguntaba, ¿cómo puede ser que tengamos que volver tan para atrás, tan para atrás? Esta elección me deja contradicciones, sinsabores. En lo que a mí respecta, cuando asumió Santiago Cafiero, dijo que no había presos políticos en la Argentina. Nos negó a todos. No dejaron que el partido Mille firmara al frente de todos. ¿Cómo? Sí, que yo estando en la cárcel, no dejaron que mi partido adhiera al frente de todos, porque afeábamos la lista. No nos dieron ni un concejal en ninguno de los 135 distritos. Y a su vez nos dejaron tirados en la cárcel, olvidados. En la más absoluta de las indiferencias. Pero ¿saben qué? La Federación de Tierra y Vivienda y el Partido Miles no se equivoca. Vota frente de todos, carajo. Porque es la única alternativa que hay para derrotar a la derecha. Y en la provincia de Buenos Aires votamos Victoria Tolosa Paz, diputada nacional. Y en Capital Federal votamos Leandro Santoro.
sin miedo a equivocarme. Fue inédito, conmovedor. El día de mi liberación, algunos creyeron que íbamos a estar solos, aislados, que íbamos a estar en la más absoluta de las soledades. Tuve el tremendo orgullo que un juez de la nación, el doctor Juan Ramón Padilla, me pidiera públicamente perdón, en nombre del Poder Judicial argentino, en un acto ante miles de personas. Por eso, esta campaña es compleja, difícil, contradictoria, pero salimos a ponerle el pecho y voy a ir por las plazas a repartir volantes, a hacer campaña. Tuve otra tremenda satisfacción que Alejandro Gajan, el ruralista que alguna vez le pegó una trompada durante una sonada ruralista en el obelisco, me acompañó en el acto de mi liberación el martes pasado. Hoy Alejandro Gajan es mi amigo. Cuando termine la elección lo voy a ir a ver a Gualeguaychú. Por eso, acá estamos, cortando cadenas, las cadenas del Lowfer, como alguna vez cortamos las cadenas de Douglas Tompkins, aquel latifundista norteamericano que sin papeles se asentaba sobre 400.000 hectáreas sobre el acuífero guaraní. Alguna vez me fui con 4 camiones del ejército, corté la cadena y lo saqué cagando de ahí. Por eso estoy convencido que este es el camino. Lo dije el otro día, lo digo hoy. Y lamento que algunos candidatos nuestros miren para otro lado. Educar es politizar. Cada acto educativo es un acto político. Hay una pedagogía del oprimido, una concepción de la educación basada en el ejercicio y práctica de la libertad. Hay una pedagogía para la liberación del pueblo, de la cual no se puede abdicar porque te hicieron una tapa de Clarín. Que tengan muy buen día, un abrazo grandote para todos, y a construir la victoria del 12 de septiembre. Abrazo grande. Sobre los pies me puse a andar. Hace tiempo quise encontrar el camino. Nada escapa, nada muere, nadie olvida, eso lo sé. Nada escapa, nada muere, nadie olvida, eso lo sé. Navegante sin rumbo fui y naufragué. Cada calle, cada rincón fui conociendo y he perdido. He ganado y he sabido defenderme bien. Y he perdido, he ganado y he sabido defenderme bien. Contengo la respiración. Contengo la respiración. Es un día tan claro. Tan claro. En busca de historias felices.
que pisen firme. Mi gran hogar, soy el margen de este lugar, un mapa ardiente, nada escapa, nada muere, nadie olvida, eso lo sé, nada escapa, nada muere, nadie olvida, eso lo sé. Bajo un árbol de atardecer y fui feliz. Escondidas te vi llorar, se fue tu vida. Contengo la respiración, contengo la respiración. Es un día tan claro, tan claro. En busca de historias felices, felices será. El día en que pisen firme, sin cadenas sobre los pies, me puse a andar. Hace tiempo quise encontrar mi destino. Nada escapa, nada muere, nadie olvida, eso lo sé. Nada escapa, nada muere, nadie olvida, eso lo sé. Cadenas sobre los pies, cadenas sobre los pies, cadenas sobre los pies.